Oke, selamat petang dan salam sejahtera. Saya Kelvin Suwali, YL 20181004 akan coba untuk menerangkan tentang tanaman nenas. Bagaimana kita akan membuat pengirusan tanaman nenas dari segi pengirusan rumpai dan juga penyediaan bahan tanaman. Bagi penyediaan bahan tanaman, kita akan mendapatkan bahan tanaman daripada pokok nenas itu. Kita boleh mengambil beberapa sumber seperti jambul ataupun sulur. Sulur ini berada di bahagian bawah tanaman nenas dan kita boleh dapatkan sebagai bahan tanaman kita. Namun begitu, terdapat beberapa kategori yang kita perlu pertimbangkan sebelum kita memilih bahan tanaman nenas, yaitu dia mestilah memilih daripada pokok nenas yang mempunyai buah yang besar, dan mestilah sumber yang pokok nenas yang sihat dan juga mempunyai size yang besar. Ya, walaupun ini tidak terlalu besar, tetapi ini sekurang-kurangnya kita boleh mengenal yang mana satu jambul dan juga sulur. Bagi pengkerasan bahan tanaman, dia dikeraskan kepada mempunyai size yang besar, sederhana dan juga kecil, yaitu berdasarkan kepada size sulur ataupun bahan tanaman yang digunakan. Selepas kita mendapatkan bahan tanaman ini, dia mestilah disimpan dengan cara yang sesuai, yaitu dia mestilah disimpan di tempat yang teduh dan tidak disimpan di kawasan yang terbuka bagi memastikan dia tahap mampu tumbuh pada akan datang akan tetap kekal dan dalam keadaan yang baik. Dan untuk benih juga, dia juga perlu dirawat untuk memastikan peratus tumbuh ataupun subur akan dapat dicapai, yaitu dengan membuat perawatan menggunakan racun kulat dan juga racun serangga. Bagi racun serangga, Malathion akan digunakan untuk membunuh serangga-serangga yang ada, dan racun Binret akan digunakan untuk racun kulat bagi memastikan bahan tanaman yang digunakan itu adalah baik dan boleh tumbuh dengan subur pada masa-masa yang akan datang. Seterusnya adalah kaidah pengawalan rumpai bagi tanaman nenas. Bagi tanaman nenas terdapat dua cara utama untuk kita mengawal rumpai, yaitu amalan secara kultur dan juga amalan menggunakan cara kimia. Bagi amalan kultur, keadaan nenas seperti ini dia akan dijaga dengan menggunakan kaidah-kaidah manual, yaitu menggunakan tenaga manusia, sama ada menggunakan parang ataupun menggunakan bahan-bahan yang sesuai untuk membuang keseluruhan di rumpai yang berdekatan dengan tanaman nenas bagi mengurangkan persaingan, khususnya apabila kita meletakkan baja. Kebanyakan baja nutrien itu akan diterima sepenuhnya oleh tanaman nenas itu, dan ini akan memastikan tanaman nenas lebih subur apabila dijaga dengan manual. Akan tetapi penjagaan secara manual ini mungkin amat
sedikit menyusahkan karena menggunakan tenaga kerja yang agak banyak berbanding dengan menggunakan cara kimia. Oke, bagi cara kimia kita boleh menggunakan beberapa jenis racun yang biasa digunakan, sama ada menggunakan racun selektif ataupun racun glyphosate. Bagi racun glyphosate, dia amat sesuai untuk digunakan karena dia boleh membunuh kebanyakan rempai yang ada di tanaman nanas. Akan tetapi dia agak berbahaya sekiranya dia mengena kepada pokok nanas itu. Tetapi setakat hari ini racun glyphosate ini masih banyak digunakan khususnya di dalam industri tanaman nanas di Malaysia. Dan selain itu juga terdapat juga racun selektif, yaitu antaranya adalah racun emethrin. Dia telah digunakan karena dia adalah racun yang selektif. Walaupun dia disembur berdekatan dengan tanaman nanas, dia tidak akan membunuh tanaman nanas itu, sebaliknya hanya akan membunuh racun-racun tertentu, rempai-rempai tertentu yang berdekatan dengan tanaman nanas itu. Selepas sahaja semburan racun dibuat, dalam lebih kurang seminggu, petani haruslah memeriksa semula tanaman nanas itu, dan jika masih ada rempai yang tumbuh, maka kawalan secara manual perlu dibuat bagi memastikan tanaman nanas itu boleh tumbuh dengan baik. Dan dia sangat penting khususnya apabila pemberian bajah dilakukan, penjimatan dan juga penjimatan akan dapat dibuat, dan penerimaan nutrisi makanan itu akan diterima oleh tanaman nanas dengan baik sekali. Jadi kita telah pun mempelajari tentang dua pengurusan tanaman nanas, yaitu pengurusan penyediaan bahan tanaman yang telah saya terangkan tadi, dan juga bagaimana kita mampu untuk mengawal rumpai pada tanaman nanas. Sekian dan terima kasih.